Acá estamos prendiendo la fogatita. ¿Falta más leña? ¿Falta más leña? Falta más leña. Más leña, la madera. Están preparando para su pachamanca. Petelín. Se paga, se paga. ¡Yeah! ¡Prendió! ¡Chacho! Como no en Marcahuasi había esas cosas. Marcahuasi casi me muero. Acá tenemos todo. Acá tenemos todo. La hipotermia casi me agarra. ¿Me agarró? No, pero fácil, acá David te agarra la hipotermia de nuevo. No, acá no, muchachos. Hace más frío que allá. Ah, no, no, allá hace más frío. Allá hace más. Acá hace más frío. Sí, aunque humea. Bueno, gentita linda, estamos en un día domingo de feriado largo. Ya, estamos en la playa de San Pedro. Ya, aquí yo con mis amigos y en realidad el día de hoy salió algo muy bonito. Curiosamente íbamos a ir a otro rumbo, pero en esta ocasión decidimos irnos de aventura. Nos fuimos para Pachacamac y nos fuimos a comer un rico chancho al palo. Mientras estoy con mis amigos aquí. Y la fogata. Bien, Orlando. Ya bien, esto la verdad. Yo lo hice. Petelín lo hizo. ¿Se acordó de sus tiempos de Boyacá? Ahí ya. La pipa de la paz. La pipa de la La pipa de la paz. Bueno, ahí salió divertido todo eso. Con la cancioncita y los amigos. ¿Qué te digo? Ahí está. Aquí haciendo sus notas musicales. Está tocando el lo. Está tocando el lo. El lo. Muchachos, no se burlen de mí. Y ahora les voy a hacer cantar, ¿ah? Así que preparen. Afinen las voces, por favor. Afinen las voces. Así es. Hay que armarle así como una San Pedro, un bonito lugar. Las olas cercas, muy poca gente. Para ser invierno, se siente el calor de amigos. Esto que quede por ustedes, amigos, pero en realidad, ocasiones como estas brillan más. Se hizo el fuego. Por algo en estado de náufrago, Poseidón. Náufrago. ¿Qué era? Debemos agradecer a los Apus y a la Pachamama. Muchachos, claro que estamos sin trago, sin nada. Están tomando los muchachos. Se trae un poco de reliquias de Pachacamac. La ofrenda ya. Ya, la ofrenda. Ya nosotros sí nos conectamos, ¿no? Sobrado. Ok. La radio. Chicos, digan, ya volvemos. Ya volvemos. Un comercial. Ya